Missouri hta gang hka nnu nga na, mungkan shinggyim sha ni hpe prat pra chyeju jaw ya ai wa e, ya dai ni anhte grup shi langai ni me, sama, hkungdaw ayawng ni nta gaw, anhte ndai hte du tsup nna, Wa a lahkawng hpang hte set shang na ahkaw ahkang ahkying ten anhte hpe wa jaw ya sai re majaw, chyeju kaba la sai, anhte hpe hkap hpaw hkalum la na, shara jaw ai, ndai nta madu ni ntsa e hkum wa shaman chyeju jaw ya, du sa yawng ni ntsa e hkum wa shaman chyeju jaw ya re, ndai ahkying aten, nnan hpang kaw na, ka-ang ngu kre ai du hkra, Madu Yesu lam woi, bau sin makawp maga la nga, Madu Yesu mying ningsang hpe gang ai Madu Yesu ta gaw hpyi ya bai law. Amen. Mahkawn 429, ngai dai ni, wa gaw machyi rai na, myit ma, a, sama, tsun tsun e gaw, ayung, kachyi mi ra nga. Gaw kahte de, 429. Hte hkan la ai wa da ya ai, tsaw htum ai, Karai chyeju. Yesu hte rawng ai nga lu ai, tsaw ningsang, Karai chyeju. Chyen ladaw, kasi kahtet hte, nai mam ni, Karai chyeju. Yawng hkyen hte, pyaw hpa amyu myu jan shada, Karai chyeju. Kyu hpyi yang, madat ya ai hte, ningdang ai, Karai chyeju. Laru ru ya dinghpyi lungkung, tsaw ningsang, Karai chyeju. Myit tsang yang, shadaw shalan lu, ntsa na, Karai chyeju. Sumdam, mahku sumhpa hte, tsawra ni, Karai chyeju. Num ri bang, akyu shadu ai, tsaw htum ai, Karai chyeju. Dum nta, lamai wan dap hte, pyaw ningsen, Karai chyeju. Ru tsang hte, simsa ngwi pyaw hpa, tsawm ningsa, Karai chyeju. Prat ningsang, myit mada lam yawng, tsawra ai, Karai chyeju. Ya hkying ten hta, kyu hpyi la mayu hpe shana ai aten, aten du kyu hpyi ai. Sha nu awng kaw na kyu hpyi ya e. Chyeju kaba sai, dai ni anhte bat shagu taw nga, kyu hpyi lagying hpe, ya anu ni, amoi ni, dum nta hta ang wa hte maren, Karai Kasang gaw shut shai lam nga sha, ngwipyaw pru pra ahkying ten anhte kaba la htum chyeju hpe shawng nnan shakawn ai. Akyu hpyi mayu lam hta, Karai Kasang chyeju san san hte sha, shaning shata ahkying ten law law, ndai shata gaw, ya hte na, ndai September 12 hta 69 ning hpring na, ya gaw 70 kaw shang bang wa sai ga nga, 12 ya shani gaw 69 ning tup na, ya gaw 70 du hkra, ya lakawn wa hta n-ga ya anu amoi ni, ndai zawn e, ya, dai lani hte ni Karai Kasang bau ya npu gaw, mungkan ga hta katau katap ai tam sha nga, tam sha ra ahkying ten hta ni hte ni anhte ni hpe Karai Kasang bau re majaw, gara de hkri hkri ba ba rai na, n tam ai sha ndai zawn rai na, lani hte ni Karai Kasang bau ya majaw, dai hta n-ga na, ja gumhpraw n lu timung, pyaw hkam ja hte lai di lu majaw, Karai Kasang chyeju hpe shawng nnan myit dum shakawn, akyu hpyi mayu ai. Bai na, nambat lahkawng hku na hpyi mayu lam gaw, ya, Karai Kasang a hpe hkap la kamsham ai ngu tim, anhte kalang lang Karai Kasang hpe myit mu myit hkut ai lam, shara daram n lu jaw nna, shut hpyit taw lai yubak mara law law rai na rai ngai kau htam gaw, kasha langai sha Karai Kasang ndai hpe sharin bau maga na matu jaw ya timung, hkum tsup hkra n chye sharin ai majaw, anhte ngai hku na sharin shut ai yubak mara hte madat hkam la na rai nga ai. Matut shi hku na rai tim, madat mara kau yubak mara law law hte, anhte yawng chye hte maren sut hkawm hta, amyu myu rai tim, Karai Kasang n kabai da, ndai shut hpyit tawt ai yubak mara mahkra hpe rai tim, Karai Kasang gaw hpyi nem ya marin ngu ya, matut na rai tim ya, dinghku hte rai sai majaw, kalang lang gaw ngai nam gaw grai tsang ai majaw, shi matu tsun yang, shi gaw myit n galaw na, adat adat nga shoi shan lahkawng hta shada da myit galu kaba hte ngai hte ngai tsun hkat ai ga hpe hkungga la ra di na, ndai dinghku gaw ya ngai chyawm ai gaw ya tsun hkat ai asak gaw kaba wa sai, matut na kahpa galai la mat wa na gaw shanhte re ai majaw, Karai Kasang hte rau ya matu yang ngai nam lahkawng yan shada da rai na, chye na, myit galu kaba shanglawm kaba hte chye na hkawn hkrang let kahpa galai na, shinggyim masha man e Karai Kasang myit ra hku na ndai dinghku hpe matut na, lam woi lu na matu, grau na gaw matut ahkyak ai ga rai nga, ndai dinghku pyaw na n pyaw na gaw matut she, kalang lang shi hkawm sa ai, lagawn lamawn re tsun rai jang, ngai nam gaw bai tsun ai, bai tsun jang, shi mung nnan e kalang hkawng lang madat e tsun kahtap tsun kahtap rai jang, shi myit hte maren dai hku rai na, shanghkawng shada da chye na lam hta grau na tam lata let, dinghku shung lam mahkra hpe Karai Kasang lam woi ya na matu, mu kyu hpyi hkrum ya marit ngu, ya shani shagu rung sa rung wa ya dai ninghkan gaw shawoi na hte n bung mat ai re. Nsin shana shanang nsin e du wa, nsin nau sin jang gaw, nang gara gaw nga chye kun ngu, anhte ni gaw dai hku bai tsun ai, shi gaw shanhte na rung yu nhtang ya masha kaba galai na, hkying nga jan hta she yu jang she kalang lang, gat ni chyi ni bai mari taw jang gaw, ndai gaw gaw, yup tung yup hka hkying sit jan ngu jang gaw, nsin mung san n pyaw ten hta shani shagu Karai Kasang, ndai sakse hkawm sa ahkying ten mahkra hta Karai Kasang bau rai ya na matu, bai na dinghku hta kashu kasha sali wunli ngu ai Karai Kasang ta hta re, ya shan lahkawng mung asak kaba wa sai, myit mada shara gaw dai re majaw, Karai Kasang anhte dinghku matu gara hku lajang ya ngu gaw, Karai Kasang a lata hta re majaw, kyu hpyi hkrum ya marit ngu, bai na anhte hte seng ai ya, anhte yawng a chyeju matu rai nga, anu ya du hkra, asak gaw grai kaba na shamu shamawt ai lam hta gaw, nau n lu shamu shamawt hkawm sa wa sai rai timung, ahkam aja re majaw, matut na hkam kaja let kaleng nga de, dung nga let rai timung, anhte hpe shaman chyeju naw gindin ya lu na, n-gun atsam lu la na matu hpyi hkrum ya marit, ngai hte seng ai ya anau ni, ya nye kanam ni law law rai nga ma ai, shanhte tinang man ang ai hku na pru hkawm sa nga ma ni mahkra ntsa hta Karai Kasang mada mara chyeju jaw ya marit, grau na gaw, anhte dinghku masha ni grai galoi mung myit mung myit ai, tsun mung tsun ai, ngai hte seng ni hpe tsun mung tsun ai, masha grai law na ndai zawn rai na, yawng hte gaw ahkam aja rai na, masha grai law hku na nga pra lu rai tim, Karai Kasang myit ra hku hkawm sa hta, anhte gawng kya ni rai ga ai majaw, Karai Kasang gaw yawng hte hpe Karai Kasang myit ra ai de, Karai Kasang hpe hkrit hkungga sut hkrung lam hpe du dep na, matu mung myit masin hpe Karai Kasang lam woi ya na matu, kyu jawm hpyi ya marit ngu, anhte nawku hpung a matu, anhte shawng lam mahkra matu kyu hpyi ya marit ngu, ndai hte shana hte sai chyeju kaba sai. Oh, ndai nang ngai na ma kani wa, oh, ngai na ma kanu, anying wa, nang ga ba kun achik byin wa na Yangon ga de sa ga nga, hkum sa ya shi nga kun ga ai nga, ya gaw, Yangon gaw, ga ngu sai. Ga ngu sai nga. Ya gaw naw, yu gaw n yu shi le i, hkum sa ya shi. Aning ga ngu sai nga re le i, hkum sa ya shi. Anhte kashu kasha ni hpe galoi mung lanu lahku, bau hkren, asak jaw ya hte, makawp maga ahkying aten hte galoi mung lu na sha na hku na hpung na, jaw ya ai hkam du Yehowa Karai Kasang e, Madu a chyeju hte hpa shagu galaw nga ai, anhte kyu hpyi lakying hte anhte tsawra ai, anhte hkan ni sha na myit dum hta na kashu kasha ni hte, Madu hpe nawku daw jau ai ahkying aten hta Madu sasana mungdan na matu, jai lang na matu alu hpe sa jaw nga ga law. Karai Kasang e, ndai alu ja na matu n law ai, majoi n ra ai Madu nang shachyoi shapra na, Madu sasana mungdan hta jai lang lu ai alu ja hku sharai lu hka, shaman ya nga rit, sak jaw ya nga ai, jaw bang ya nga lata shagu hpe nhkam kaja chyeju jaw kau nna, sak jaw chye lu ai kashu kasha ni anhte hpe shabyin ya rit, shatai ya nga rit ngu na, dai hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu mying ningsang hta akyu ara hpyi nem let ndai alu hpe Madu na kata hta ap da ga ai sa Madu Yehowa Karai Kasang e. Amen. Mada hti. Esai. Esai. 34 le. Nang gaw n ga ga. No ga dang ga le. O ya hte na gaw na yu. Ero, n ga dang nga. Ga dang na re la. Ero. Alu sha ga dang nga. Ati nang gaw ngai, 34. 34. Nang gaw di da da le. 34. 33 e ya hte gaw. အမျိုးဖော်အမည် ၏ပထပရာဏာမတူ စစ်စာမရိ မိုင်ကတန်မျိုးညီ အဲ မစင်မူ လမုန်ကားထဲ တဲအယောင်မယောင် မုန်ကကားထဲ တိုင်ထနာပရူအိုင်ပေါ် နံ နာလာမူ ပနေရိုင်မဲလော ယေဟောဝါကော အမျိုးဖော်ညီမခရာဖဲ ပေါ်စင်တောင်နာ ရှမ်းထဲအ ဦးနောင်ဦးဝယောင်ဖဲ မိကထက်ပုငါအိုင် ရှီရှမ်းထဲဖဲ ရှမိကောင်းအိုင်ထဲ စကောင်းခရုနာမတူ အကောင်းဦးအိုင် ရှမ်းထဲထ စကောင်းခရုအိုင်နေဖဲ ရှင်ကန်တဲ့ ကပိုင်ကောင်းနာ ရှမ်းထဲအ စီမံနီ မနာမောင်နာလာအိုင် ရှမ်းထဲအ ဆိုင်ထဲ နီ ဒုံမနာလာအိုင် သုမ်စင်းလမုန်နာ ဦးနောင်ဦးဝနီယောင် ထဲမနာ သုမ်စင်းလမုန်ကော လိုက်ကား ပစုစော ပစုစုမနာလာအိုင် တဲအ ဦးနောင်ဦးဝနီယောင် စပိလူလပ် ညွိမတ်အိုင်ထဲ လကုမ်းလပ် ရုံခတ်အိုင်စွန် ရုံခတ်မနာလာအိုင် ကနင်ရိုင်မဲလော ညဲအံတူကော သုမ်စင်းလမုန်ထ လူခရူငါအိုင် ယူဦးတိုင်ကော အဲဒုံအံစာအေမူ အိုင်ကမ်းအိုင်အမျိုးအံစာအေမူ အိုင်ကမ်းအိုင်အမျိုးအံစာအေမူ အလီကနာ တူနာရာအိုင် ယေဟောဝါအံတူကော စကုကရှာထဲ ပိုင်နမ်အဆိုင် စကုလာအံခွန်ဆောင်းထဲ ဆိုင်ခရူငါနာ ဆောင်းအပြာငါအိုင် ကနင်ရိုင်မဲလော ယေဟောဝါကော ကောဇာမရေအေ ရှကုမုန်ကနောင်ယာနာ အဲဒုံမုန်ထ ဆတ်ပွဲကပါကလောငါအိုင် ရှမ်းထဲထဲ ခွန်ဖော်လမ်းနီ ဦးစုနီထဲ ဦးတန်းနီ ကတောင်းတော်နာ ရှမ်းထဲအလမုန်ကားကော အဆိုင်ထဲ နာ နာ ကားဟူကော ဆောင်းမံထဲ ဆောင်းနာရာအိုင် ကနင်ရိုင်မဲလော ဇီးအုံအလံမကျော် မထိုင်ထန်နာ ရှနီထဲ အလေးကျော်နာ ရှနီ ယေဟောဝါတော်သားဆိုင် အဲဒုံမုန်အခါ ရှနီကော မရောင်ဆောင်း တဲအကမ်းဖုကော ကမ်းတိုင်မနာ မုန်တီကော ဝန်ခရူအိုင် မရောင်ဆောင်း တိုင်နာရာအိုင် ရှနီရှနာ ဝန်ခရူနာရိုင် ဝန်ခွန်မုန်တုနောင်မောင်နာရာအိုင် ဒိုင်မန်ကော ရနီထဲ ရနီ ရှင်လန်ကစီနာ ရတင်စာတုနောင် ကတိုင်ကလိုက်ဝါနာရိုင် ဝုန်ဘိုဦးထဲ ဒုံစီနီ ဒိုင်မုန်ဖဲမတူနာ ဒူဒူဒီဒီထဲ ဥခါနီ ဒိုင်ခါရှင်ငါနာ ယေဟောဝါကော ဒိုင်မုန်အစာအေ အကရင်အယံမုန်အိုင် ရှဒွန်သုမ်ရီထဲ အစန်အဝန်မုန်အိုင် ရှဒွန်နုံဖဲ တတန်နာရာအိုင် မုန်ဒန်နာမတူ အကင်စလံရှကာယ လငိုင်နီမုန်ငါအိုင် တဲအတူနီယောင် ထုမတ်နာရာအိုင် တဲအတူနူနီထ ဂျူဖုန် တဲအလန်းကြီးနီထ စမတ်ထဲ စင်တူနာ နမ်ဂွင်နီ ဒိုင်ထရှင် ကိုကောလာအုပ်နီ ဒိုင်ထရှင်ပြီးငါနာအိုင် စိုင်ပလူကြံနာ မစဲလကဲနီကော ဒိုင်ယံအေ ချွန်နီထဲ ဖုန်နာ ယူနီ ယာနီ တိနံအမနံထဲ ရှကာနာရာအိုင် ကကြဝါလက်ပလောင် ဒိုင်ယံအေ ရှနုနာ ပန်ဆရှရာမူနာရာအိုင် အိုခရမုန်ဒိုင်ခန်အေ စစ်စစ်နာ တီတီနာရာအိုင် တီကရော့ထောင် လပူခလုံနီဖဲ မကောမကောနာရာအိုင် ချ shaja wa langga ni mung, dai yang hprawng nga nna, ayi ala matsun nga na mara ai. Yehowa a Chyum laika hta sawk hti yu mu, dai dusat langai mi n pru ai nga na n rai, manang ngu ai langai mi nga na n rai, kaning rai nme law, Yehowa a up dai hpe hkang da nna, shi a Wenyi dai ni hpe shinggyim la nga ai. Shi gaw shanhte a matu hpaida da hta, shi a lata hte shawan sumri gang nna, shanhte a shara hpe garan da wu ai. Shanhte gaw dai mung hpe htani htana madu nna, prat mi hte prat mi shanu nga na ra ai. Nga hkrit si na zawn nga i, ndai gaw. Anhte tsun ai wa, Karai Kasang a chyeju hte anhte hkum su lu ai. Ya, Esaia laika daw ba 34 hpe hti da sai, nga da sai i. Dai gaw Yehowa Karai Kasang gaw, da i, dai mung masha ni dai matu tsi paw sintawng taw nga ai, nga na tsun ai i. Dai ni gaw kadai i nga yang gaw, Edom amyu masha ni, shanhte a mungdan i rai nga ai. Edom gaw gara kaw na yu hkra wa i nga yang gaw, ndai Edom na gaw i, ndai Esau rai nga, ning gaw Edo, dai hpe i, Edom nga bai shaga i. Yang gaw, ndai ni gaw kadai ni i nga yang gaw, Ishmaela kaw na yu hkra wa ni rai nga, Ishmaela kanu kadai i nga yang gaw, ndai Hagara i, Hagara mung kadai bai re i nga yang gaw, Abraham a madu jan rai nga i, rai timung, shi gaw sinna lawng i rai nga ai. Ndai Sara hte Abraham kaw na Yehowa Karai Kasang gaw amyu kaba shatai na ngu tsun ai i, shanhte hpe shaga la gaw 75 kaw rai nga ai, rai timung, i, kasha, kashu kasha n lu wa yang gaw i, ndai Sara gaw i, Abraham hpe, shi a sinna num hpe i, dai gaw shang da u, Hagara gaw shang da u nga yang, i, dai gaw shang na, kasha lu sai. I, dai ni gaw, nye na hpe Ishmaela, Esau, Edom mungdan ai, Edom mungdan rai mat ai nga i, Edom rai nga ai, rai mat sai, rai yang, ndai Chyum laika gaw i, Karai Kasang gaw, Ningpawt Ninghkai daw ba 11 kaw Abraham hpe shaga ai she gaw, amyu kaba shatai na nga ai, Abraham hte i, Sara kaw na rai nga ai. Ya gaw Abraham hte Sara n rai sha, Abraham hte Hagara rai mat ai. Dai mung shi kasha rai nga i. Karai Kasang a masing, Karai Kasang a ga sadi hte n rai sha, tinang ra hku rai mat ai. Abraham hte Sara tinang myit ra hku rai mat ai. Anhte Karai Kasang a masing gaw hten mat sai. I, dai kaw na, dai majaw, hpan e gaw, 14 nga yang, i, 14 nga yang she, Abraham latsa ni du yang she, ndai Ishmaela shangai ngut ai hpang, 14 nga yang she, Ishmaela gade ni gaw shangai yang, 69 gaw shangai ai, 14 nga, oh, 86 le, 86 gaw shangai ai, a jang gaw, 14 nga yang she, Isak bai shangai wa, a jang gaw, 14 ning, hpa ma shi kasha rai nga ai, Hagara hte lu ai, Ishmaela mung. Ndai Isak mung shi a kasha rai nga ai. Rai timung, i, 14 ning, sinna num a kasha 14 hte, i, ndai Sara a kasha Isak gaw, nta langai kaw nga yang gaw, ndai Ishmaela gaw Isak hpe dang sha sai. I, a, dai hpe shapraw gaw, shapraw hkung ai i, Sara a yang sha. Dai hpang majaw shapraw hkung ai nga dai i, dai hku dang sha hku ma re i, dai ngu yang, Chyum laika gaw i, dai matsa mawa ga tsun ai i, myen hku a seyi nga i, dai gaw kadai i nga yang, Ishmaela, Hagara a kasha i, mayam a kasha gaw i, dai matsa mawa ga tsun ai. I, dai Chyum laika gaw matsa mawa ga tsun ai gaw, dai Ishmaela sha rai nga i, a, dai hpe shapraw kau ai. Dai shi hti hpe shapraw kau yang she, Isak gaw kaba wa ga rai nga i, a jang gaw, dai tinang a myit masin hte lu ai wa gaw, nye tsun ai i, tinang ra hku lu ai gaw Ishmaela, Karai Kasang ga sadi lu ai gaw Isak, a jang gaw, tinang myit masin hte lu ai wa hpe i, anhte a myit masin, Ishmaela lu ai wa gaw i, dai hpe shapraw kau ra i, Sara hpe tsun, Sara mung tsun, Karai Kasang mung tsun, shapraw kau ra, dai hpe shapraw kau yang she, Karai Kasang a ga sadi lu ai kasha rai nga Isak gaw kaba wa ai. dai gaw moi na labau le i. Dai majaw anhte a myit masin hta ma, tinang, dai na hpungtau mu hkun hta i, aru arat di gaw masha gaw law ai, law ai, hkrat ai, masha law gaw hkrat ai. Ya, sakse mahkam hta i, masha law, law ai ma hkrat ai, quantity i, aye tawt law ai ga rai nga, rai timung, atsam ma law ra, quality ma law ra i, a jang gaw, Madu Yesu gaw mungkan hpe hkye la na Madu Yesu langai sha rai nga, ya Abraham hpe lata la na, kasha shangai mung, Isak langai sha rai nga, i, dai zawn i. Rai ma, masha law ma hkrat ai, rai timung, atsam ma law ai, quantity law ma hkrat ai, quality ma nga ra. Rai ma, dai law, dai Isak kaba wa na matu, galu kaba wa na matu gaw, ya sanai i, tinang a myit masin ra ai hku, rai nga, Ishmaela hpe shapraw kau ra, a yang gaw, Isak gaw galu kaba wa na rai nga, Karai Kasang ga si, Karai Kasang mung kau kaba wa. Dai rai majaw, dai moi na, ningpawt ninghpang laika kaw na, ndai moi na labau gaw i, nga, Edom, Esau, Ishmaela gaw, i, dai hpyen rai nga i, dai majaw Karai Kasang n ra ai, dai hpe shamyit kau na matu Karai Kasang gaw tsun ai rai nga, moi na labau i, ningpawt ninghpang kaw na sa wa, dai rai majaw, dai ni hpe Karai Kasang gaw paw sit lawng ai, i, paw sit lawng ai, majaw shi gaw matsa ma la tsun ai, shi gaw, Abraham gaw tsun ai, i, nanhte kaga mungdan kaw na Karai Kasang hpe n chye ai, i, num ni hpe hkum la nga, dai hpe chye nga ding lai shi gaw, anhte dai, ni na, ningpawt ninghpang, kawa ga madat na, dai Karai Kasang hpe n chye ni hpe sha bai sa la i, na, Esau gaw, labau hpe, shi a kasha ni mung, anhte hti yang, myen gaw bu, shawng gaw bu ni lawm ai i, du kadai, du kadai, du ni sha rai nga yawng i, du ni sha rai nga. Shi na kashu kasha ni, Esau a kashu kasha ni i, du 1000 hku rai mat ai rai nga, du amyu ni, dai hku i, dai hpe mu lu ai, dai majaw dai ni hpe shamyit kau na, na tsun ai i, Edom mungdan i, dai ni hpe, dai ni gaw n-gun ja wa i, grai num ni mung grai la majaw n-gun ja wa ai, dai rai majaw dai ni hpe, dai ni a mare gaw katsi katsan rai mat na i, dusat ni, nam kaw nga ai u ni i, masha n nga sha katsi katsan rai mat na, nga na tsun ai rai nga i, ndai hpe labau hpe yu yang, Karai Kasang gaw, tinang a, anhte a myit masin, shinggyim masha myit masin hku galaw yang, Karai Kasang gaw n ra ai, dai Abraham hte Sara i, shanhte a myit ra hku galaw majaw, ya du hka i, Arab ni hte Israel ni hte gasat hkat wa, dai labau rai nga i, dai hpe mu lu ai, dai majaw, anhte a myit masin hku asak hkrung hkawm sa yang, galu kaba wa na matu mung ya mat ai, Karai Kasang mung n ra ai, dai rai majaw, Karai Kasang ra hku, Karai Kasang ra hku, gara hku i nga yang gaw, Chyum laika hku rai nga ai, Chyum laika hku hkawm sa ra, Chyum laika hku hkawm sa na, ndai hku galaw yang, ndai hku hkawm yang sa yang gaw, htuk ai i, Karai Kasang a mungga hte shai wa i, dai hpe myit na, ndai Chyum laika Karai Kasang ra hku rai majaw, Chyum laika hti na, anhte a tsun ai shaga ai kaw i, hkawm sa shamu shamai gaw, Karai Kasang ra hku asak hkrung hkawm sa na, Karai Kasang hpung shingkang madan dang ni tai sa wa ga, ngu na, mungga hpe nan hten tsun me law, chyeju kaba sai. Kaba sai, ya, shawa aten, la ga le i. Ya, zinhtung da de, kajang, galau ni n da. Sa tsun nu galau ni gaw, ma ya atsin alai rai sai majaw shi, dingsen za tsun shaloi, anhte gaw ya hte hta rai sai gaw, mai tsun mat ai la. Dai majaw ya, lang shagu zinhtung gaw wa sung jang, bai atsa gaw zuhkung tang kazan kaw na tsa hkrat wa ga, hkum bai sawn la saga le. Zuhkung ni kaw nga jang, lahtaw ni, htaw ni, ndau ni, ndau ni ngu nna, dingseng ni hpang de bai di nna, galau ni, galau ni kaw ngu nna, shi hpe hku di nna, bagi daw zinhtung gaw wa sung dan. Dai hku re gaw, ya. Tale tsa, set kau wa, sai dinghku nawku hpe ma ya, kaja nga gaw, seng ja ni gaw ma ya sha ang sai, dip ndai bai sha ang da le. Bai sha ang da, shan wa hkap la sa na. Hpang na pa gaw, lahtaw naw seng ni gaw sa ga i. Lahtaw naw seng ni gaw na, nang ndau ni hku na, galau ni gaw wa du na, galau ni gaw na ya, pre se zawn le. Dai hku di na, lachyun ni nta gaw na, htaw de bai lu. Zuhkung tang ja ni gaw bai sa na, sa na. Dai lachyun nta wa du na, zuhkung tang ja nta sa na, daw kyang shu ni, sya gun maw ni, sya ni hpang gaw, ulu shi ni, htaw gaw wa sung dat na le. N re ai dinghku nawku. N la nga na shalai jang, mu ning chye di ya lahkawng lai mat sai ga nga. Shalai hpe naw matsing dan na. Daw hkawn ba gaw nta n ngut na nga, lam ai ni gaw nta n kaja na nga, nta hkru shalai sai, dau shau lung wa taw shalai. Dau zawng ni hpa ni gaw mung ya ngut sai, anhte hte hkawk sha ngut na ngut sai, majaw ya na bat gaw, htaw naw seng ni gaw, Ya tsun da hkum matsing da ra. Dai hkum matsing da ga. Dai na ngut na she, June ni wa du jang, tang jan gaw bai sa na. Shanhte n la nga jang gaw lai kau na, lai kau na she, sya gun maw ni, roi lai. Dai ngut jang she, sya ni gaw, mi za su tung hku yu mai su na yu gaw le, mayu bai na chung bi ma bai yu mai su yin lai, yu. Dai ngut jang lashi ni, ura ni gaw na htaw de bai sa ma wa, dai hku di ga i. Dai hku la mi soi dai. Ne, dai gaw ngut jang rai na nga. Lahtaw ni gaw jang galau ni. Galau ni bai ngut jang ningseng. Ne, le Yoba lu ni, ya hpe se ni dwi ni hku bai sa wa na la. Dai gaw bai ngut jang he, Yawhan ni ningseng ni, sya tu ni gaw bai pru wa na, hpungtang hkum ni lawm sai dinghku naw gaw. Dai hku ni, ndai Yawhan ni gaw, ya hte la hpung ha la ai she, dinghku zuphpawng la sai i. N la le, ya du wa na, la wa na. Wa ya, tu lum ni gaw wa nau n na shi gaw. Nau n na timung yau sai la kau nu ngu le, atsin lai ya gaw, atsin lai yau wa na, ni gaw le mi kam. Dai hku di dai. Dai majaw ngu ya na ni gaw le, ya tu lum kaw na he lahtaw ni gaw sa mat na. Lahtaw ni kaw na sa mat na ndau ni, galau ni gaw wa jang he, nanhte gaw bai magaw shang wa na. Nanhte magaw shang wa na, ning hku bai hpau pru wa. Salang Jun ni gaw wa sung jan tang jan gaw bai sa. Shanhte bai shana yu na n la nga jang gaw, sya gummaw ni, roi lai ni, dai hku jang sya ni nta de bai du wa. Sya ni nta kaw na gaw, salang lashi ni, ura ni, dai kaw na aw ung dun de bai. Aw, anhte nte shawng galaw la nga jang hte, htaw de e. Da hpe se hku sha. Hpe se hku sha de hku sa saga, n grai shuk ai majaw la. Nang tu lum ni gaw loi ging mat sai, ting hkum shalai naw ngu ai, sin lai galaw la saga, ngu tsun da. Bawng ban da. Anhte moi, ya um wa na ya, zung htup na, sara bang nu hkan la na matu chyawm ma, anhte kyu hpyi hkaw kaw grai hpyi saga ai, ya lu wa na re hpa hkum dang yang, anhte galoi mung kyu hpyi yang nga ga yang. Dai wa he langai mi ma ndai hku byin ai, ya ndai ngai na mahkrum tup ni. Ndai san htup na kawa hte 10 ning, 11 ning ngu na de hku pawng ai. Ma n lu ai. Ma shi hpe shi n lu taw ai. Moi na n lu ai de hku rai sam ai ngu yang gaw, ma langai mung she lu yu sai yang gaw, la ra sam ai ngu hku na le i anhte de hku rai. Dai ya na jam myit le, jam myit, jam myit gaw ndai shawng num na re gaw, dai hpe n ra na gaw n rai sa, dai hpe nye hkra zaw gaw gaw, nang ma n lu ai nga ai, seng awng si mat ai hpang le, ngai hpe sa jaw da ai, sa jaw na dai ma dai, ma bau bau kaw na wa ne, san htawn ndai bai wa chye lu wa shing yang, ya masha ni tsun tsun ai ma ai, ndai ma bau bau jang, ma lu jang i ma bau bau jang, lukum kashun e dang wa, masha ni. Ma bau bau na mu ang hkrawt ngai, ang yang gaw bau ga ngu, ga gaw na pru wa shi ga. Dai hku ma byin, dai hku byin, dai hku ma ngai na mahkrum tup hpe tsun ai. Anhte man lu, yu shata mali, shata manga rai wa ma naw, ma hkum re n chye, ma bai gun wa re n chye, re he, hpang gaw i de hku bai, bai lu wa ai le, dai ngai na mahkrum tup hpe tsun dan ai i. Ya, hkum tsup ai hku na, kyu hpyi ya re. Kyu hpyi ga. Anhte hpe galoi masa ram mai nga wa Karai Kasang na wa chyeju grai shakawn ai, chyeju Karai Kasang chyeju hte asak hkrung hkawm sa lu ga ai. Dai ni Karai Kasang chyeju hte asak hkrung hkawm sa lu na, dai na maga hpe she, hku shi langai ni a hku hpyi bawng bai, tsawra hkungga ai, kanu kana, woi di rai nga ai, hpungtau, Jamu Ayawng, Shanu, Shanam ni, shinglu shingmi nga ai, dinghku na rau, Karai Kasang manat hku hpyi shashang lu ai, Karai Kasang chyeju grai shakawn ai, anhte yawng a rau gawng kya mara ni hpe Karai Kasang matsing da ai sha, Karai Kasang ra gaw asak hkrung hkawm sa ni hpe nang Karai Kasang shaman chyeju chye ya rit, hti la sai, na la sai mungga hte maren Karai Kasang ra gaw asak hkrung hkawm sa ni hpe nang Karai Kasang shaman chyeju chye ya rit, ngai nawku hpawng gaw sha na ma ni yawng a sa mung Karai Kasang shaman chyeju chye ya rit, dinghku na masha ni hpe, ngai wa sai dan na Karai Kasang lam mara shawng hta mung Karai Kasang chyeju hte hkrum chye ya rit, Karai Kasang ma shinggyim masha ma rawt, dinghku na masha ni shut tai mara ni hpe Karai Kasang matsing da ai sha, Karai Kasang ra gaw asak hkrung hkawm sa ai, dinghku na masha ni hpe nang Karai Kasang shaman chyeju chye ya rit. Daw, Janmau A Yau mung mungga hte sa hkrung na, tinang a kasha kana, dinghku nta masha, dinghku dingyu ni hpe mungga hte me lam woi jun de, kanu kana kanya mi hkawm ai sa tsun ai hta mung Karai Kasang shaman chyeju jaw ya rit. Ya Karai Kasang chyeju hte September 12 hta 66 ni hpring sai, ya 70 shawng lam hte mung Karai Kasang chyeju hte sa hkrung hkawm sa, mi lam lu hkawm ai sa, a nang daw jau lam shagu hta mung Karai Kasang chyeju hte shagun tsun ya rit. Karai Kasang hpyi nem yu ai kasha rai nga ai. Kabu kawa na chyawm mung, mungga hte sa hkrung na tinang a ninglu ningtau, kanu, jinghku jingyu ni hpe mungga hte me lam woi jun de, kabu kawa mi hkawm ai sa tsun ai shaka hta mung, Karai Kasang chyeju hte hkawm sa lu na matu Karai Kasang shaman chyeju jaw ya rit. Shing ngu, shani shagu, na seng hte hte, mungdaw yung de wa wa sa sa rai nga ai. 78 shi bai wa re, shi a hkum na ntsa, seng a ntsa, shi hte rau hpung galaw na manaw manang ni sa shanhte rawng a ntsa mung Karai Kasang shaman chyeju jaw ya rit. Shi hpe mung Karai Kasang shaman chyeju jaw ya rit. Ninglu ningtau a ntsa mung Karai Kasang shaman chyeju jaw ya, mungga hte sa hkrung tinang madu wa, moi, dinghku nta masha, dinghku dingyu ni hpe mungga hte me lam woi jun de, kanu kana mi hkawm ai sa tsun ai, dinghku nta nga ai gat ai mungga mung di hpe mung galaw ai, shaman chyeju jaw, hkam sa lu na matu Karai Kasang shaman chyeju jaw ya rit. Sa na hkawm hpe mung Karai Kasang, sa dun ai hte, kashu kasha sali wunli lu na matu mung Karai Kasang shaman chyeju jaw ya rit. Ya, kanu kana a kanu mung, hkum sai ya shani shi Yangon ga re ai, hkoi sit ga shang da re, ya, shi hkam sha taw ai ni, mai sai hkam ja lu na matu sha, si ma chyu ai mung lu ai ga, Karai Kasang shaman chyeju jaw ga, mai sai hkam ja lu na matu shi hpe, si si ya yawng a sa, nta masha ni yawng a sa mung Karai Kasang shaman chyeju jaw, dinghku nta hte bai wa na hkum na ntsa mung ra nga ai, gumhpraw Karai Kasang shaman chyeju jaw ya rit. Dai dinghku nta kaw bu sha ni Karai Kasang tsaw mi hkam sha lu na matu, sali wunli ni mayam ya law hta na matu, dai dinghku nta tsa makau wuhting wuhting hpe ni e san ai, mayu dama kahpu kanau ni yawng a sa mung Karai Kasang shaman chyeju jaw ya rit. Asa kaba sai nga ai di, Karan lu mung, ngwi pyaw hkam ja tinang kashu kasha ni hpe shaman ga kahpyi ga law law tsun na matu Karai Kasang shaman chyeju jaw ya rit. Ya kahpu kanau jinghku jingyu ni rai nga ai, kaji kawa, sana, Janmau Kamyaw dinghku nta masha ni a ntsa mung, sana Janmau Dunau dinghku nta masha ni a ntsa, sana Janmau Nanggun dinghku nta masha ni a ntsa, Jan Na Shan dinghku nta masha ni a ntsa mung, Jan Hka Dawm dinghku nta masha ni, Janmau Kai Htan dinghku nta masha ni yawng, mungga hte sa hkrung hkawm sa hte, shanhte gaw ta mu awng da lu na matu kashu kasha ni yawng a sa mung Karai Kasang shaman chyeju jaw ya rit. Karai Kasang gaw hpyi nem yu ai, kanu kana, kana Kai Htan dinghku nta masha ni yawng a sa mung Karai Kasang shaman chyeju jaw ya rit. Shanhte hkum nga ai sa Jinghpaw a lamu, hkin doi du ai she law lu na matu Karai Kasang shaman chyeju jaw ya rit. Anhte dai 61 hpe woi taw nga ai hpawng ni tau ni Karai Kasang magam bungli ni yawng a sa Karai Kasang shaman chyeju jaw ya rit. Langai kaw na 12 ni woi taw nga ai hpawng ni tau ni Karai Kasang magam bungli ni yawng a sa, sa maw buga hpe woi taw nga ai hpung, hpung tau hpung ra, EC kawngsi, darawkung shu a sa Karai Kasang ra hku woi yawng chyeju jaw na matu, htam sun sasana dinu gaw gap na matu, wang hku na matu, hpyen gaw gap taw nga ai, ra nga ja gumhpraw Karai Kasang shaman chyeju jaw ya rit. Hpung wa ni gaw shingyu shingbi nga yawng mung, Karai Kasang hpung shingkang madat nang na matu Karai Kasang shaman chyeju jaw ya rit. Hpung jau ma shai jau wunang jau a sa mung Karai Kasang shaman chyeju jaw ya rit. Ya hkying dan na machyi makaw hpunau ni, si lung si kau kaw si si hkam la dau ni yawng mung ngwi pyaw hkam ja na matu, Jan Hawng Ze, Jan Jare, Jan Dashi Lu yawng mung ngwi pyaw hkam ja na matu Karai Kasang shaman chyeju jaw ya rit. Hkungga masha ni galaw taw nga yi sung hkau na ja du ai, pat du ai, lung chyen du ai ni a sa na mai ga kau ja hkum praw tam ai, hpaji tam ai, yawng gaw shanhte nga ai sha Karai Kasang hte sa hkrung hkawm sa hte shanhte gaw ta mung awng da lu na matu, Myen mung de ngwi pyaw simsa na matu tara rap rau lu na amnawng daw jau nga yawng a sa mung Karai Kasang shaman chyeju jaw ya rit. Myu hte mungdan matu amnawng taw nga ai shaloi ninghti ni yawng a sa mung, shanhte hkawm ai sa ai, shanhte lang ai arung arai ni a sa Karai Kasang shaman chyeju jaw ya rit, awng da lu na matu Karai Kasang shaman chyeju jaw ya rit. Anhte amyu mungdan hpe woi na rai nga ai ningbaw ningla ni mung Karai Kasang ra hku, Karai Kasang hpe tsawra hkrit hkungga ningbaw ningla ni praw lu na matu Karai Kasang shaman chyeju jaw ya rit. Sharin na hkum ai yawng a sa, Saya Kaba Hkalan Samsung, Salang Jinghpaw Arun law lu na matu Karai Kasang shaman chyeju jaw ya rit. Anhte Lanan Jaw Shim Bang mung hpani na, ahkying dan bai galaw sa wa na re, ba lahkawng law nga ai, woi awn na, chyum laika shin na, shadu na, shang lawm ai, daw jau ai, Hkristan worship hku na, alam yum hku na, amnawng daw jau yawng a sa mung Karai Kasang shaman chyeju jaw ya rit, Karai Kasang a mungga hpe hkam la na, Karai Kasang ra hku galu kaba lu ai, hkungga masha ni kaji kaba rit ai na matu Karai Kasang shaman chyeju jaw ya rit. Dai na Karai Kasang ma hku hpyi hkam la nga ai hte yawng a sa mung, ra nga ai Karai Kasang shaman chyeju jaw ya rit, ngu na, Madu Yesu mying ningsang hta hku hpyi ga ai sumsu na wa Karai Kasang e. Amen. Yesu sharin ya hte hpyi ga re. Sumsing lamu na anhte Wa e, na a mying san hte pra nga u ga, na a mungdan lu wa lu ga, lanu lana na a myit nga hte maren, ga ntsa myit nga u ga law. Anhte hta aru sha, dai ni anhte hpe jaw ai ni, masha ni anhte hpe shut ai mara, anhte raw kau ya zawn, anhte mara hpe raw kau ya mi, gunglau nga hte anhte hpe sa shangun ai sha, n ja ai mara shaw la mi law, gumlau hpe hkang hkan hte, hpung shingkang atsam gaw, htani htana na ra nga u ga law. Amen. Chyeju kaba sai. Asha, wish lu nai, yawng hpung lu nai. Jai ya hkaw da. Jai ya. Pyau myit hkrat ga le. Ngai gaw pyau myit rai sai, kai ga ni gaw. Ngaru ma kale mashi na ngaru prai se ga. E se le. Sa ra, ku nai se na. Nang nang de hpaw da kun sa? Eh, hpaw da. Oh. Ya hte galaw jan n nga ai. Ya kun san de da. Si sa sha sa ma la, si sa me sa, si tuk sha sa ma la. Sa ya he ne dang. Si sa si. Ko sa sa. Si sa si i si si. Ka ya hte wa ma chyi na wa ngai gaw, di e pyi hpa man hta ma na. Shat pyi mai sha. Tsi mu kawng tsi lung hte nang sa mu wa na a hte, are ku ye kaw wa, wa matu yu yang. Tsi sha hkat jaw law, se rawng, tsi sha gem hte ai ngu tsun yang. Tsi n htu ya na kun ngu tsun yang. Se hku hte malu, tsi wa, da sa yin pyawk yu nga, tsi sha hkat jaw. Ai ya, ngai tsun ai. Twa le nuk hti na ye, ngu tsun yang, apaw twa malu da, wa, machyi taw shaloi n mu paw nga. Dai shana gaw machyi sai law, gara kaw hpe n chye mahkyit mu nga ai zawn nga machyi. Machyi, machyi wa chye. Anhte san hte da, nu akyu hpyi ga law nga na, akyu wa hpyi ya, shi akyu hpyi ya da ye. Galoi law, galoi n hpyi wa, kanu naw machyi jang, anu e, gara hku hti mai la paw re kaw nga na wa shi mu. Hkrap let ai hkyu kyu wa hpyi ya. Ngai hpang kau nu ai. Htet ai. Nang nang hkru nawk kyu jaw. Ya, nta wa nga rem de. Kyu wa hpyi, shi kyu hpyi ya kaw na. Kyu hpyi wa ya kaw na. Kaji mi, lami, tsamai wa le, machyi e le, i le, mi tsamai, tsamai, dai shana lu yup kau shing ya. Ya lo lo. Ni pyi gaw. Aja, amoi lo lo machyi ra ya dan ya. San to, san to kyu hpyi. Aga, ngai gaw kyu hpyi n chye hpyi na kun, ngu na yang nang, manang la wa gaw kai chye hpyi. Ya ji, ala dam da. Nang ku lo. Shawng pen ne nga rai nga le. Ya ja, mayam manghkang ni kyu mi hkum ra ma, ya ja, shawng pen ne. Aga, kai chye hpyi she rai nga ga gaw la de wa. Nga wa, pyi n ji du ai rai sa. Ya ni gaw gaw hpyi jaw gaw shaman daw da. Oh, anhte gaw majoi joi n hpyi ai da, nu da. Chyawm joi joi hpyi baw ne, Karai Kasang hte galoi n hpyi ra baw re le. Kaja nan shi kyu hpyi ya kaw na wa num, num nga na wa, mai mat wa shi. Dai ni tat te hkan sai. Eh, dai ni tat te hkan ai ga, ngu. Aga, nga wa kyu hpyi n chye hpyi na kun nga. Anu kyu hpyi ga nga jang wa mi, kaning nga hpyi kun, ngu na i machyi ga, dai madat taw sha. Nang na wa wa zeng ya ye, de hpyi taw nga lu. Nang na kyu hpyi mung, oh, nang na wa machyi bai zim mat wa ngo. Eh, dai kaw na zim mat wa. Mauhpa kaba he se i de. E lo. Nang na, oh, hta mung, oh. Kaja nan kamsham ai myit hte, kyu hpyi yang gaw Karai Kasang kaja nan shaman chyu jaw ai. Dai kaw na yu yu mai mat wa, ndai hku mai n lu dung taw, machyi law, ndai hkan mung yawng, hkum ting machyi ai yawng dung, gara kaw pyi n mai hkra mat ai machyi ai la. Hpyi ma mai hkum bai kut sa taw, i. E le, dai wa she ngai. Hpa naw la kun ngai n chye sha. Hpyi ma lagaw kyam a muk hkum kut sa. E, mai kut sa. Mi gaw ngai ndai hpe naw myau na ngu myit dai, ya ndai galaw jang n mai myau sai gaw. N mai myau sai la. Nchyi mi naw myau mi gaw, ngai ya gaw n myau sai ga. Ne, hpa na, dai yang gaw, hpa na. Myau. 18 pe, 20. 18 e nang. 18 e nang gaw. Ne, ane ndai hku hpa na sai la. Ukhung nyam ai majaw, ukhung min si na. Myau na ngu she ya wora de set kau jang gaw, mai myau na. O mahkaw ni na, sangja ai na, ukhung grai tsaw hka galaw da na e. Ukhung tsaw. Ya wa dabye sha rai taw mat na wa. Nan ne dai n tsaw nga la taw ukhung. Ya, aman sha rai mat na la. N ram na la. Ka hpang da tsaw law. Da anhte na gaw mi ndai maga na tsaw na, anhte na nyem ai gaw. Dai he na gaw ga nyem ai. Nanhte lakyawk. Aman zawn sha rai mat na, sangja ai na, ukhung grai tsaw rai la. Tsaw de mung. Eh, de wa ga ni bai hpu kau yang gaw, e. Dai ni gaw loi taw, rai ma se yawng. Dai de umra, dai de umra rai wa le. Hpa la gun je. Shi, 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 ne na, anhte san htum ma de ku re, shi galaw jang wa, krak, krak, galaw ngu galaw jang wa, tawm, butsa tai ni, anut gaw htawt da lai me. Ya o. Chyeju shakawn nga i. Anhte hpe lu sha de bang maga daw wa, Karai Kasang nang wa chyeju hpe shakawn ai. Karai Kasang jaw ya hkying ten hta anhte ni hpe se ku shi langai ni a ku hpyi hpawng bai tsawra hpung nga ai. Kanu kana, hpungtau, damau, ayawng, shanu shana ni nga ai dinghku nta wa anhte rau, Karai Kasang man e ku hpyi sha lu ai. Ku hpyi ngut ai hpa dinghku nta masha ni hku na mu mai malu sha ni hpe daw jau nga ai. Daw jau dinghku nta masha ni hpe Karai Kasang kaw na htam 30, htam 60, htam 100 kaw na Karai Kasang shaman chyeju jaw ya ri. Anhte yawng mung ndai lu ndai sha na Karai Kasang hpung shingkang hpe dan dau nna Karai Kasang shaman chyeju jaw ya ri ngu na, Madu Yesu mying sha nta lu sha ga ai, sumsing lamu Wa Karai Kasang e. Amen. Hte de pawng ba, oh, pawng. Yan hte hkawng sum ya ban jaw sang ai dan na hpa nau, manam.